E profesionalnan mi splica con leu nan ta y unda mi tambe haci mi preguntanan over di, pa ta sincero, con leu e sistema ta. So cada bo nan a prepara e sistema pa BTW y con leu nan ta cu e pa cambi'el na BBO. Dus e ta canando su caminda. Esun cu nos por comprende e sistema di douane ta eigenlijk cla. Nan ta bezig ta test con e ta bay pasa over. Anto unico nan tin cu haci awor ta purba connect e dos sistemanan pa pasa e informacion di douane pa cu. Dus einan nan ta ku e sistema. Si ta algo ku lo m'a puntra, un otro kos tambe ku m'a puntra na Minister Xiomara Maduro ta ku si gobièrnu ora yega e punto ku esaki kuminsá funshoná, ki ora nan ta bai tuma un espasio pa evaluá kon e ta bai yendo, no? Dus ta kere ta hopi importante pa nos evaluá. Hopi biaha nos ta traha diferente of hasi cambionan pa cierto sistemanan of pa cierto leynan, pero mi ta kere ta yega na su momento cu nos tin cu evalua cierto conan, dus esey ta hopi importante pa evalua e sistema y evalua tambe si lo cambiele pa BTW den futuro. E sistema, pa mi ta hopi importante e sistema pasobra manera nos sa durante añasnan nos sa cu departamento di impuesto ta tin problema pa caba nan e caba cu e sistema y awor ki nan haya un cambio den e sistema dus bo ta bo ta haya. Si ta un preokupashon ta spesial mi pregunta tambe over di kon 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 leu nan ta ku e sistema. Dus si ta un preokupashon ku mi ta tin, p'esei mi hasi pregunta tambe. I algu mi ta haña bon si ta ku su ya kaba e lei a bai na Raad van Advies, dus nan geef aan ku nan duna manera tentativ ku binnen zes weken òf seis siman lo por ta ku òf promé. Dus pa nos komo parlamento ta pendiente di e pa yega pasobra ya pa nos Tambe por revis'é i hasi nos preguntanan ku mester hasi. Bon, souiso e tin e ta bai tin efekto riba pueblo, pero nos tin ku kòrda ku e ta bai ta pa tin e level playing field, no pa tur hende. Pasobra ki ta pasa, nos tin komersiantenan ku si ta kontribuí ku Aruba i tin ku no ta kontribuí Aruba. Anto bo ker haña tur pa kontribuí ku Aruba, anto e ta bira mas fásil ku ku bo a misa pa e komersiantenan si tin konkurensia husto. E prijsnan lo ta bai ta mas mihó pa nos komo komo konsumidor. Dus esei ta e intenshon i mi ta kere manera semper mi a papia di dje over di compliance, esei ta algu nos tin ku keda traha riba dje pasobra esei ta na unda ku nos ta mes sierto puntonan, manera bo por bisa tin hopi hende ku ta hasi negoshi via Instagram, via Facebook e koni, pero por ta nan no ta kontribuí ku nan parti na Aruba pasobra nan ta saka e plaka afó. Pero mi ta kere ku esaki lo ta bin e kuminsamentu ku lo por kuminsá drecha compliance, anto nos ta wak unda esei ta hiba pero. E por tin efecto tambe, nos ta bisa, nos mester ta sincero tambe, e por tin efecto tambe riba prijsnan di lo di consumidor riba cierto productonan, no? Entonces p'esei nos ta bay wak cuenta, p'esei e pregunta tambe of e remarke di evalua, nos tin cu evalua algo na final con el a bay.